Fáilte roimh gur míle maith agaibh as ucht na seanseo thuirteam. Táim se chun leabhart faoi tithíochta Inbhuanaithe. Séir do banan an canseo leis an tithíochta Inbhuanaithe agus Inbhuanaithe nó sustainable mar dheartha as béarla. So rátas táitirí le roimh mé faoi míú Inbhuanaithe, céir de le nó mé ra chun tithíochta Inbhuanaithe, cúpla furcií faoi caighdeán tithíochta in éireann agus an caighdeán íseal atá agin na gcompráid le háitna eile. In sin le roimh mé faoi conas laidú fuinnimh tas agus ailtireachtaí carbon i tithe, agus tur mé sampladíh faoi achorú tír tá mun agam faoi láthair chun críoch leis an cant. So, céir é Inbhuanaithe? What is sustainability? Well, deirtar gur bé martá laistigh dor dornach cósail. Sé sin achorsáil laidú agus a úsáid, no reduce, reuse, recycle. So it's a picture show factor, so scáil show factor cúpla picture. An céad picture ná tach faoin tua a ása in a glasrí féin, tá sé self-sufficient mar dheartha. And since sa dar picture factor bed said, sé seo ceann duna pobl Inbhuanaithe is mó sa Bhreatain, agus úsáideann sé cuacht in a nutha I dúirmí panel solar, agus tur mé cúpla furcidíh a gan cúpla nóméid faoi sin. Agus sa tríú picture factor béim stát le béim le spás glas agus níl chuile chuine cóníar chéil mar dheartha. Céir é Inbhuanaithe dearann Sanbhuanaithe? Well, dúirt Brundtland cumiséir an cólacht Eorpach gur bé orbert a cholíanaan riachtanas na linne seo gan chuiristeach chumas na glún amachchan seo le na riachtanas féin a cholíne. Sé sin, sustainable development is development that meets the needs of the present without compromising the ability of future generations to meet their own needs. So chun míú níos leathan na thuirtíh is bralam san picture seo mar chun a níor na rá míonn sé céir de sprí leis an terma Inbhuanaithe. Chun go mbeadh forbeirt nó tithíocht nó rudaí Inbhuanaithe, chothraíocht a bheith idir an taobh achnamíochta timpeallaachta agus an taobh sosialta den forbeirt nó den tithíocht. Mar a bhfuil chothraíocht, léimeann an dá bhrúach ar a chéile. Sé sin ará go bhfuil an taobh achnamíochta sosialta agus timpeallaachta chomhcheangailta. So Sadhbh Inbhuanaithe, céir díd, céim fábhfuil siad agan? Well, caithfidh muid laidú ar éifeachtacht ar an timpeallacht mór thimpealaireann. So séir atá gceist le pobl nó Sadhbh Inbhuanaithe, ná fuinneamh íseal fuinnimh agus íseal charbon, seo sampla a rís de bedsaid sa Bhreatain. Now sa forbeirt seo nó san stát seo, tá laidú 25 faoin gcéad ar éile úsáid fuinnimh I gcomparáid le gnáthíocht den méid céine. Chomála sin ascáin na tithe seo 7 faoin gcéad den tasa úsáideann siad lena simléir seo. Tá sé beagnaíon ró technical chun a míú díobhanis. So, céir é an fáib in éireann? Céim fábhfuil tithíochta íseal de caighdeán íseal agan? Well, chun túsachar leis, níor tháinig na rialacán fuinneamh in éireann go dtí 9 nógus a hain. Tá sé seo a gcomparáid leis sa Bhreatain, bhí na rialacán fuinneacht tháinig na céad cín an I 1963. So tá caighdeán ní aníseal, ach tá caighdeán íseal de tithíochta agan na éireann I gcomparáid leis an Bhreatain agus leis an Eorp. I gábhíle sa sé bhíon méid sin, na mí chun iireachta dhéanamh an ihar sinna rá go leis céile taigas chónaithe in éireann, agus tháinig 25 faoin gcéad den asútha carbon ó na tithe seo amháin. Tugann sé seo ina dhíth iompar amháin le 36 faoin gcéad den asútha carbon. Okay. So caighdeán tithíocht in éireann. Táim seo chun leabhart faoi tithe ribhníide carcha mar táim seo chun sampla thuirtíh níos déanaí de staidir bhí rinne mé féin. Rinne mé go leis go. The Irish National Housing Quality Survey a tógu in 2003, duna tithe a tógu ribh níide carcha. Ní rá 1 inch sa ballí I 63 faoin gcéad dóibh, ní rá 1 inch san áiléir I carcha faoin gcéad dóibh, agus ní rá 1 gline dúbalta I carcha 9 faoin gcéad dóibh. So chun túsachar leis tá caighdeán íseal againn de tithíocht in éireann.
Tógadh na tithe seo gan smaoinemh faoi na achhainní torrantach, faoi insealúsa faoi cáilteannas tas, faoin timpeallacht. So in 2009 tháinig 20 ní faoin géad, 7 ní faoin géad de úsáid fuinnimh ó úsáid breisiolaí iontaise sin fossil fuels in Éireann. Tháinig 20 hain faoin géad ó úsáid electriagus amháin. Mar sin de caithimid ginú ar electric bailach níos éifeachtaí ginú electricus a oil agus caithimid electricus in an nutha a úsáid chomá. Céir é cáilteannas tas, chunas a tharlaíonn sé tach. Well, seo á picture, an picture ar an taobh chlé, tá spáinnis míonn sé chunas a cáiltear tas a tach. Cáiltear 25 faoin géad ón Díon, 35 faoin géad ón na Mali, thart ar 25 faoin géad ón na Doirsaí agus an Innealtóireacht agus 15 faoin géad ón Urlár. Ar an taobh deis feictar picture a tógadh le camera speisialta a thugan EOS den cáilteannas tas i tach, thermal imaging camera a b'anam dó. Agus feictar go 19 na rá pitríle na chéile. Cílíonn na dahanna bán agus deara go bhfuil a lán cáilteannas tas a tach. So feictar go 19. Now, tá cáilteannas tas íseal galore ón na Mali agus is é mo thuairm go bhfuil cavity block insulation, so sin insealú idir na blocks mar dheartha. Leis go. Conas is féidir len laidú úsáid tas agus ailtireachtaí gás cappa tasa. Well, ar dúspóir is féidir len achóirí taigas chónathe, is féidir len fiosú ar éifeachtacht ar fuinnimh I dtíormaí giniúin níos éifeachtacht agus úsáid níos éifeachtaí. Is féidir len fuinnimh na nutha a úsáid, agus chomá lei sin is féidir le daoine I tithe sa láróir a churann úsáid fuinnimh glas ar siúl. Úsáid fuinnimh glas ar fáil a úsáid. Céir é a chorú, chunas is féidir len é dhéanamh, céim fáin dhéanam a dé. Séir atá gceist le a chorú na fiosú chaith an tithíocht I dtíormaí laidú úsáid fuinnimh, laidú cáilteannas tas, laidú dráháiltaí I dtíormaí a chúrsála a dhéanamh sa tach, laidú úsáid isca beidir go mbeidh rainwater harvesting a úsáid agus sa tach, nó bán úsáid as ábhar in na nutha. So tá alán rán an chun a chorú tach I dhéanamh, ach tá chun cúpla samplaí a thuirtúhann seo. Is féidir libh insealú na bailí leis muid nó leiste, féidir sibh fiosú insealú san áilir, fiosú éifeachtú an chóra, fiosú na rialtaní sí tasta ar nós thermostatic rad valves nó níl clúgam chuna sin a ráspeir le go leis go. Thermostats na seomraí nó insealú sa PP nó insealú ar na PP tasa, fiosú siú I dtíormaí bulba CFL, nó insealú faoin talamh. Is tam chun sampla thuirtíh de staidir rinne mé. Rinne imlíonn a chaite mar dúirt Hamas rinne mise Master Ailtireacht I Cat sa Bhreatain Bheag. Áit ionach simú, so má bhfuil seansa go dul an taom mar tá sé an simú. So bhí an tionscail a dhéanamh nó tísas a dhéanamh ar ábhar éigean. So rinne mé an rábhí a rinne mé ná déan staidir ar detithe agus fólamach chunas laidú ailtireachtaí carbon agus chunas laidú úsáid fuinnimh sa teach. So seo ceanna na tithe, gnátheach gan insealú sa bailí le fuinneamh aon Glaine agus just gnátheach ní raibh aon rud simúil éagsúil nó simúil faoi a dtíormaí fuinnimh ach bhí lán draf son, bhí sé fuair sa gíomhre an gíomhre seo chaite bhí sé ionta fuair bhí muid shivering. So na rána a bhí an, bhí buid é daghain, so na rána a bunúsach a bhí an chun fiosúntaach ná insealú na bailí leiste agus lasmuid. Chur Innealtóireacht trí Glaine antú, fiosú éifeachtúlacht an chóra, fiosú na rialtaní tasa agus fiosú an seo siú. So
I'm an staidir ná laidú úsáid fuinnimh agus laidú ailtireachtaí carbí. So dúsáid mé the Building Energy Rating, no BER, chun amach an úsáid fuinnimh agus an ailtireachtaí carbon a bhí ag an teach seo. So rih a chorú fuair an teach seo ráta dia hain. So stocha go bhfuil sibh beidir go bhfuil is go fuoine rátaí. Vector iad like washing machines agus a lehead ó A go D a D a G. Agus tar éis a chorú tháinig fiosú go bí trí ar an teach seo. So tháinig laidú caracha faoin géad ar úsáid fuinnimh agus laidú caracha faoin géad ar ailtireachtaí carbon. So sin fiosú mór. Oníteag nídeag caracha tógu hartar seacht faoin géad in na taigas chónaithe atá agan inis. Sin hartar an méid sin tithe. So mach a chóir muid na ahrah chónaithe atá agan an méid sin, déad fan muid laidú chuige faoin géad úsáid fuinnimh agus chuige faoin géad ar laidú ailtireachtaí carbon ó na tithe seo an faoin géad seo. Is banan an staidir sin atá leabhart faoi le tithe ó na Todhchaí. So míonn an scáil an seo aláin. Ar bar fecha muid staidir ón ESRI, the Economic Social Research Institute. Fecha mé sa dictionary an focacht Gaeilge. Agus feictar in nídeag nócha sin in níon céad rialacháin fuinnimh bhí insealú bailí i céad faoin géad ina tithe. Bhí insealú bailí i céad faoin géad ina tithe a cén caighdeán. Agus feictar ón staidir ó SEAI, the Sustainable Energy Authority of Ireland, go bhfuil caighdeán íseal de insealú sa bailí. So tá na rudí seo. Tá na rudí, bhí thosaí siad is muoine faoin insealú sa bailí, faoi cáilteannas tas, faoi chunas é a laidú agus a lehead. Ach níor smuoine siad faoi enough, nó ní dhearna siad a róchan, agus tá fós rátaí íseal agus caighdeán íseal a tithí agan. Agus ribh chríochnaímuid, is tócha go bhfuil sé fád is muoineh cearclóir tá tithe againn agus a lehead ach. Tá na tithe seo tá a méid sin tithe nach bhfuil daoine a chonaí an tú, tá daoine a chonaí i stát go bhfuil lechríochtnathe, tá daoine a chonaí áit nach bhfuil service í poiblí acu agus lehead. An iad 5 goes to states, an 5 Inbhuanaithe is tábhachtaí atá agan faoi láthair. Well, is é mo thuirm go bhfuil sé, mar caiimiid foiil ré leis an dráháil atá againn, ribh a thosaíonn muid a fiosú na rudí caiimiid fiosú an dráháil atá againn, agus in sin dul ará chun tithe nua a fiosú. So, tá 760 a hain goes to states in Éireann. Tá fultanas, well, an ordearnach rinne mé check, bhí fultanas sé déag faoin géad ar tithe in Éireann. Sé sin 3 milliún tithe nach bhfuil duine ar bit antú. Agus sé mo thuir an ghfuil an uimhir sin I bhfad níos mó. De réir Olav Robert Kitchen ó NUI Maynooth. Bhí éileamh le haigh 500 tithe I cún de lítrama. Ach idir 2006 is 2009 tugadh 3 milliún tithe, sé sin 360 a faoin géad níos mó ná a tasta weithú. So agus sin ach sampla amháin den 5. So chun dul arás chuig an terma Inbhuanaithe. Is an 5 goes to states na 5 sosialta eacnamaíochta agus timpeallaachta. Dúsáid muid an numarcha a achhuiní tornach. Churmuid a mú a numarcha airgad, tá muid fós a churmú airgad leis na 5 in seo. Níl na tithe chríochna. Céim féid airgad a caiimiid úsáid anas go mé na tithe seo, anas go mé daine an ábal a chonas na tithe seo, agus go gur siad le chóir caid an saoil. Céim mó batha a spragan, tithe a coilen tas, tithe a úsáid a numarcha fuinnimh, agus na Ghost State seo, mó batha nach bhfuil Inbhuanaithe. Ionad a rís chur mé ceist, ionad Ghost States an 5 is mó an 5 is tábhachtaí faoi láthair, just faoi láthair, Inbhuanaithe an 5 Inbhuanaithe is tábhachtaí faoi láthair. Cén todhchaí a meach ag na glún a tuchaí amach an seo. Mar a laidí muid éifeachtacht or mó batha I dúirmí na tithíochta atá agam faoi láthair, mar na laidí muid éifeacht or mó batha ar an timpeallacht.
Mágat.